Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik dan izinnya kita dapat memanfaatkan masa sebaik-baiknya pada pagi ini seperti biasa untuk mendapat pencerahan atau penambahan ilmu agama yang topik pada pagi ini tidak kurang pentingnya, yaitu manusia dan masa. Islam memandang masa sangat penting untuk dijaga, melebihi dari agama-agama lain. Sehingga dikatakan bahawa masa itu adalah kehidupan. Sehingga dikatakan bahawa masa itu adalah kehidupan. Sebanyak mana masa yang dibuang, maka sebanyak itu pula lah kehidupan kita sia-sia. Sehingga di dalam Al-Quran ada surah yang dipanggil dengan demi masa. Wal asri. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh sangat agar kita pandai memanfaatkan masa sebaik-baiknya selagi hidup di atas muka bumi. Jangan buang masa. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut dalam hadis sahih, nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihah wal faragh. Ada dua nikmat yang paling banyak manusia tidak pandai mensyukurinya, yaitu kesehatan dan masa lapang. Jadi masa lapang diisi dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Kesehatan juga digunakan hanya untuk enjoy yang bersifat sementara. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, dari satu sudut manusia paling banyak tidak pandai bersyukur terhadap dua nikmat itu, kesehatan dan masa lapang. Sehingga dalam salah satu dari 5 perkara yang Nabi pesan, ambillah yang 5 sebelum datang yang 5.
dua daripada yang 5 ini, gunakan masa ketika sehat sebelum datang sakit. Yang kedua, gunakan masa lapang sebelum datang kesibukan. Dan 3 lagi, gunakan masa muda sebelum tua. Yang keempat, gunakan masa kaya sebelum datang miskin. Dan yang terakhir, kelima, gunakan masa hidupmu sebelum datang mati. Allahu Akbar. Demikian mukaddimah tentang pengurusan masa, time management. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Islam mengutamakan masa lebih daripada agama-agama lain. Nanti kita akan buktikan dengan ayat Quran, hadis Nabi. Kita justru kagum dengan orang-orang kafir yang pandai menggunakan masa. Padahal dalam Islam lebih dari itu. Walaupun dalam realiti umat Islamlah yang paling banyak buang masa. Karena tak faham agama. Tak faham Quran, tak faham hadis. Persoalan agama dianggap perkara sekunder. Perkara yang kedua, dunia saja yang diutamakan. Tiba-tiba mati, lalu menyesal tak habis-habis. Masa tidak digunakan sebaik-baiknya selagi hayat di kandung badan. Hanya orang faham saja. Dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul, mereka akan gunakan masa sebaik-baiknya sebagai bekal untuk mereka bawa nanti di alam barzakh, alam kubur, dan alam akhirat. Kita baca wasiat yang ke-31. Manusia dan masa. Agama Islam memandang berat tentang pengurusan masa. Islam memandang berat melihat kepentingan tentang time management, pengurusan masa. Islam memandang pengurusan masa melebihi dari semua agama lain. Alah Pak Ustaz, kalau Islam memang mementingkan time management, pengurusan masa, mengapa justru orang Islam yang suka buang masa? Malah kadang-kadang para ustaz datang tidak on time, terlambat selalu. Hadirin dan hadirat, kalau ingin melihat Islam, lihat apa kata Allah, apa kata Rasul. Jangan lihat apa yang dilakukan oleh orang Islam.
Islam lain, Muslim lain. Mana yang paling banyak perceraian? Orang kafir ke orang Islam? Mana yang banyak melakukan rasuah? Orang kafir ke atau orang Islam? Katanya lah. Tidak melihat Islam, jangan lihat orangnya. Tapi lihat sumbernya. Quran dan Sunnah. Apa kata Quran tentang masa? Apa kata Sunnah tentang masa? Itu dia ukuran. Bukan perilaku. Sebab orang Islam bukan semua yang baik. Walau kita tak nafikan. Sungguh banyak juga umat Islam yang baik-baik. Kalau dia janji ceramah jam 10, dia usahakan on time. Kalau terlambat pun 2-3 minit saja. Tergantung sampai di mana seseorang itu. Nah, orang yang perlu kita teladani, contohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salafus saleh, para ulama yang mau mengamalkan Quran dan Sunnah dalam hidupnya. Itu yang perlu dicontohi. Karena Islam sangat mementingkan masalah time management, pengurusan masa, sehingga ada ulama berkata, al-waktu hayatun, masa itu adalah kehidupan. Al-waktu masa, hayatun kehidupan. Sebanyak mana masa kamu buang, maka sebanyak itu pula lah kehidupanmu telah kamu sia-siakan. Atas sebab itulah setiap bangsa mempunyai bidalan atau peribahasa tersendiri. Time is money. Al-waktu kadzahab. Waktu itu bagaikan emas. Masa bagaikan pedang. Jika engkau tidak menetap, maka kamu akan ditetap. Dalam pepatah Arab, al-waktu kasaif. Waktu itu bagaikan pedang, saif. Illam taqta' tuqta'. Bila kamu tidak menetap, kamu akan ditetap. Bila kamu tidak memotongnya, lehermu akan dipotong. Sebab itu, bidalan orang-orang Arab. Masa bagaikan emas, al-waktu kadzahab. Semua bidalan ini menunjukkan betapa tinggi nilai masa. Nilai waktu. Sekarang kita melihat dalil. Satu dari ayat Quran, satu lagi dari hadis Nabi yang sahih riwayat Imam Bukhari. Tentang ayat Quran semua kita dah hafal dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya seluruh jenis manusia di dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman. Illa alladhina amanu, dan mereka yang melakukan amal saleh, dan mereka yang berdakwah menyampaikan kebenaran. Yang keempat, mereka yang sabar. Ayat ini paling selalu kita
tafsirkan. Andai kata ingin mengetahui tafsiran lebih jauh, silakan baca Tafsir Al-Furqan juz 30. Ada pembahasan khas tentang surat Wal Asr. Cuma kalau Ustaz boleh sebut sedikit, Allah apabila bersumpah dalam Al-Quran, dia membawa dua makna. Perkara yang dijadikan bahan sumpah oleh Allah itu menunjukkan perkara itu sangat mustahab. Sangat penting. Sebagaimana manusia apabila ingin menyampaikan sesuatu, dia akan bersumpah. Demi Allah, demi Allah. Pengajaran yang kedua, bila Allah gunakan sumpah, menunjukkan Allah akan menyebut sesuatu yang sangat penting setelah sumpah itu. Seperti kita ingin meyakinkan seseorang. Perkara penting yang kita ingin sampaikan. Demi Allah. Saya tidak ambil, saya tidak curi duit kamu. Karena kita ingin meyakinkan. Sekali lagi kata Imam Ibnul Qayyim, bila ada sumpah dalam Al-Quran, ada dua perkara yang kita patut ingat. Pertama, bahan sumpah itu menunjukkan ia sesuatu yang sangat penting bagi umat manusia. Contoh, wadduha, demi masa duha. Sekarang ini. Walaili, demi malam. Penting tak malam bagi manusia untuk rehat? Wan najmi, demi bintang. Wal qamari, demi bulan. Wasyamsi, demi matahari. Penting tak keberadaan matahari, bulan, bintang bagi manusia? Penting. Wal asri, demi masa. Penting tak kita menjaga masa? Yes. Sampai Allah bersumpah dengan demi masa. Yasin, wal Qur'anil Hakim. Yasin, demi Al-Quran. Allah bersumpah dengan Quran. Betul tak? Quran sangat penting sebagai pedoman. Yang kedua, ada perkara mustahak yang Allah ingin sampaikan kepada kita. Sebagai contoh, setelah bersumpah dengan masa, menunjukkan masa itu sangat penting, lalu Allah sampaikan 4 perkara yang mesti ada pada setiap insan. Kalau mereka ingin bebas dari kerugian, mesti ada iman. Mesti banyak beramal saleh dalam hidup. Mesti berdakwah dalam hidup. Mesti sabar dalam hidup. Lebih-lebih lagi bila dicemooh terhadap kebenaran yang disampaikan. Sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i yang sudah hafal Al-Quran sejak umur 10 tahun. Apa kata beliau? Andai kata Allah tidak turunkan Al-Quran 30 juz. Tak. Ya Allah turunkan 3 ayat ini saja dalam surat Al-Asri. Ini saya sudah mencukupilah bagi manusia untuk mencapai kebahagiaan yang hakiki. Kata-kata Imam Syafi'i ini cukup mendalam. Betapa pentingnya kandungan atau konten surat Wal-Asr. Nah, kita teruskan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata baginda? An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankabi faqala kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abir sabil
Wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma yaqul, "Idza amsayta fala tantazir as-sabah, wa idza asbahta fala tantazir al-masa, wa khudh min sihhatik limaradik, wa min hayatik limautik." Rawahul Bukhari. Coba dengar baik-baik apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma katanya, Rasulullah pernah memegang pundakku. Nabi pegang bahu Abdullah ibnu Umar. Beliau sangat dekat dengan Rasulullah, sehingga beliau dikatakan sebagai orang ketiga terbanyak menghafal hadis Nabi setelah Abu Hurairah dan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ibnu Umar ni orang ketiga terbanyak menghafal hadis Nabi. Baginda sangat sayang pada beliau, pegang pundak beliau sambil berkata, "Wahai Abdullah ibnu Umar, jadilah kamu di dunia ini sebagai orang asing. Jadilah kamu di dunia ini sebagai orang asing, bukan penduduk tetap, sebagai pendatang atau orang yang sedang menyeberangi jalan, menyeberangi saja untuk menuju destinasi." Dan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, "Jika kamu sedang berpetang-petang, jangan sungguh pagi, jangan tunggu pagi. Bila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Gunakanlah masa sihatmu untuk masa sakitmu, dan pergunakanlah masa hidupmu sebelum kematian." Hadis riwayat Imam Bukhari. Sangat jelas maksud ayat Quran dan hadis Nabi. Berikut ini pencerahan. Tolong dengar baik-baik. Dan kalau dengar, jangan masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Mesti berazam untuk mengamalkannya. Ingat, hadirin dan hadirat, ada ilmu tidak diamalkan lebih berbahaya daripada orang yang tidak ada ilmu. Sebab orang yang ada ilmu, ada maklumat, ada informasi, tahu kebenaran, tidak diamalkan, orang itu namanya orang degil. Orang degil layak mendapat murka Allah. Sedangkan orang yang beramal tapi dia jahil, tak ada ilmu, dia dipanggil sesat. Kesesatan membawa makna dia mengamalkan sesuatu tapi dia sendiri tidak tahu, itu jahil. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, walaupun degil dan jahil itu sama-sama tidak elok, tapi degil lagi berbahaya. Orang jahil hanya dikatakan sesat, ad-dallin, sedangkan orang degil mendapat murka Allah, al-maghdubi alaihim. Untuk mengetahui tafsiran surah Al-Fatihah, sila balik. Semua kita dah punya dah tafsir juz yang pertama. Dan Ustaz sudah final, tinggal dicetak lagi tafsir surat Al-Fatihah. Dan pengajarannya itu lagi luas dan mendalam. Pembahasan perbezaan al-maghdubi alaihim dengan ad-dallin. Okey. Pencerahan.
Masa kita berada di atas muka bumi sangat singkat. Apa maknanya Pak Ustaz? Kita dah belajar dalam pelajaran yang lalu. Ustaz tidak ingat wasiat yang keberapa. Setiap manusia lalui 5 alam. Mesti lalui 5 alam. Alam roh, alam rahim atau alam kandungan, alam dunia, alam barzakh, dan alam akhirat. Alam roh, wallahu a'lam. Berapa lama kita berada di alam roh dulu sebelum Allah cipta? Alam rahim ketika berada di dalam perut ibu, lebih kurang 9 bulan lebih atau kurang, 9 bulan lebih atau kurang, pokoknya tak lebih dari 1 tahun. (300 hari saja lebih. Alam dunia, selanjutnya alam barzakh, selanjutnya alam akhirat. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati baina 60 wa 70. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Dan sangat sedikit yang melampaui umur itu. 70 ke atas ini sangat sedikit. Itu gambaran umat Nabi Muhammad. Sebagaimana umur baginda sendiri 63. Betul tak 63 itu adalah in between 60 to 70? Yes. Kalau kita dengar pagi ini di masjid, imam baca surat As-Sajdah. Apa kata imam dalam surat As-Sajdah? Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Di akhirat nanti 1 hari. Di akhirat nanti 1 harinya sama dengan 1000 tahun menurut perhitunganmu di dunia ini. Sedangkan kita akan hidup di akhirat selama-lamanya. 1 harinya saja sama dengan 1000 tahun. Itu sebabnya andai kata kita mampu hidup 500 tahun di dunia ini, maknanya baru setengah hari sana. Mampu hidup 250 tahun, baru suku hari 1/4 hari sana. Ini kan pula 70, batuk-batuk. 75, innalillah. Yang kita hendak beria-ia sangat ketika di dunia ini. Untuk kekayaan mampu rasuah. Untuk memegang satu-satu jawatan yang digemarinya langsung sanggup tabur duit untuk mendapatkannya. Memfitnah orang lain. Itu sebabnya kata Nabi, ingin tahu tanda-tanda orang yang berakal, pertama ingat mati, yang kedua banyakkan bekal di akhirat. Itu mantuk. Tersuratnya macam itu. Apa dia tersirat? Mafhum? Ustaz ulang sekali lagi. Cara pengambilan hukum ayat Quran atau hadis Nabi ada 2. Istinbat hukum. Pertama melalui mantuk, tersurat. Yang kedua mafhum, tersirat. Kalau tersurat itu, orang yang panjang akal banyak ingat mati. Orang panjang akal, syarat keduanya banyak bawa bekal akhirat. Itu mantuk, tersurat begitu dalam hadis. Tersiratnya, bila yang dia fikirkan dunia saja, yang dicarinya enjoy saja di dunia, minta maaf, itu maknanya
orang yang pendek akal. Nah sekarang tinggal fikir, tak jadi orang panjang akal ke atau pendek akal? Cukuplah itu. Make your choice. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh itu gunakan masa sebaik-baiknya untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Bukan bermakna kita tak boleh mencari kebahagiaan dunia. Boleh. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, dan Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu. Semua aktiviti manusia di dunia ini yang bukan zikrullah, semuanya lagha, sia-sia. Bila manusia itu tidak ingat Allah, zikrullah, bermakna dia sedang buat lagha, perbuatan sia-sia. Kecuali, apa dia kecuali Pak Ustaz? Yang tarafnya sama dengan zikrullah. Mudaba'atul ahli. Bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Suami dengan isteri, isteri dengan suami, ibu bapa dengan anak-anak, cucu-cucu, anak-anak, cucu-cucu dengan ibu bapa atau nenek. Itu namanya mudaba'atul ahli. Betul tak mudaba'atul ahli itu adalah dari sudut keduniaan, mesra, harmoni. Tapi Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setarafkan kemesraan dengan keluarga itu setaraf dengan zikrullah. Bayangkan betapa Islam itu menyuruh agar kita mencari kedua-duanya. Itu sebabnya doa yang paling popular diajar oleh Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berilah kami kebaikan di akhirat. Dan jauhi kami daripada azab neraka. Maknanya kita minta dua-dua. Nanti akan kita jelaskan apa makna hasanah. Jika rajin berusaha, maka besar kemungkinan kita mendapat hasanah di dunia dan hasanah di akhirat. Ini dia. Mengapa yang kita minta kepada Allah agar dianugerahkan hasanah? Mengapa kita minta hasanah? Apakah syaratnya agar sesuatu amalan itu tergolong hasanah? Itu perlu ilmu lagi. Hasanah maknanya baik. Tapi baik menurut siapa? Menurut golongan yang jahil agama ke? Seperti golongan liberal yang melihat LGBT itu baik karena itu bermakna hormat kepada hak asasi manusia. Yang cakap itu bukan orang kafir. Dia mengukur kebaikan itu dengan otaknya yang terbatas. Bukan dengan ukuran Allah dan Rasul. Ustaz bacakan sebagai bukti. Kalau perlu catat. Ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Apa kata Allah? Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin
idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak berhak orang beriman laki-laki, juga tidak berhak orang beriman wanita apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin cari pilihan hukum yang lain. Allah suruh tutup aurat. Rasul telah jelaskan aurat laki-laki begini, perempuan begini. Allah dah suruh agar berbuat ihsan pada mak bapak. Rasul dah jelaskan makna ihsan. Tapi ada mukmin mukminat yang dedah aurat ke mana-mana. Itu maknanya dia ambil pilihan bukan pilihan Allah dan Rasul. Sebabnya ada anak yang mengasari ibu bapa, menyakiti hati ibu bapa. Padahal tidak macam itu yang Allah suruh dan Rasul suruh. Allah dan Rasul larang rasuah, tapi dia lebih memilih untuk rasuah agar hidup senang lenang, kaya di muka bumi. Allah larang zina. Rasul larang zina, judi, minum arak, dan lain-lain. Mereka langgar. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Barang siapa yang tidak ikut ketentuan Allah dan Rasulnya, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Sudahlah sesat, nyata lagi, clear, bukan samar-samar lagi. Itu sebabnya istilah udai, seseorang sudah tergolong sesat, walaupun dia tidak masuk ajaran sesat, tak masuk ajaran ayah pin, tak masuk ajaran Syiah, tak masuk ajaran Mu'tazilah, tak masuk golongan liberal, tak masuk Arqam. Tapi dalam kehidupan sehari-hari, marah bila dikatakan kafir. Tapi hukum Allah, hukum Rasul dia tidak patuhi. Dah sesat dah tu. Walau tak masuk ajaran sesat. Ingat ya, bukan ustaz yang cakap. Tak percaya, itu sebabnya ustaz suruh catat ayat 36 surat Al-Ahzab. Baca Quran tak faham, macam mana anda ikut? Padahal begitu keras ketetapan Allah. Ini belum lihat lagi dari sudut bahasa. Kalau Allah gunakan istilah makana, kandungan larangan di dalamnya lebih keras berbanding dengan jangan kamu menentang Allah dan Rasul. Itu arahan atau larangan. Tapi Allah bila gunakan makana lil mu'minina wal mu'minat, larangan itu lebih tegas, lebih keras lagi ancamannya. Itu sebabnya Quran tak boleh ditafsirkan kalau orang itu tak faham kaedah atau grammar bahasa Arab. Dia ada makna-makna tertentu. Ustaz coba tolong tafsirkan Quran, jelaskan hadis-hadis Nabi, mudah-mudahan boleh difahami. Baik, kita teruskan. Makna hasanah adalah baik. Ukuran hasanah di dunia dan di akhirat.
Coba dengar baik-baik. Ukuran hasanah di dunia dan di akhirat sangat ditentukan oleh Allah yang Maha mengetahui segala-galanya. Bukan akal kita. Golongan liberal. Bukan menurut kehendak atau keinginan hawa nafsu atau akal semata. Golongan anti hadis. Bukan. Tak percaya tak apa. Tugas pendakwah menyampaikan saja sebagaimana Allah suruh Nabi Muhammad katakan kepada umatnya. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan hai Muhammad kebenaran itu kepada kaummu. Siapa yang mau beriman silakan beriman. Siapa yang ingin memilih ingkar kafir silakan kafir. Nanti kita akan lihat di dalam mahkamah ilahi. Cakap siapa yang benar. Sebelum itu, tobatlah segera. Tobat segera sebelum terlambat. Kematian boleh datang anytime. Segala hukum hakam dan ketetapan Allah. Segala hukum dan ketetapan Allah adalah baik belaka. Tak ada apa yang Allah telah tetapkan itu tak baik. Tak ada. Walau satu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai wakil atau pesuruh Allah telah menjelaskan dengan sangat terperinci di dalam hadisnya apa yang Allah maksudkan dalam Al-Quran. Catat di sampingnya. An-Nahlu ayat 44. Firman Allah. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami telah turunkan kepada engkau Al-Quran, hai Muhammad, supaya engkau explain, supaya engkau perjelaskan kepada umat manusia apa yang ada dalam Al-Quran. Wahai golongan anti hadis, ini tugas Nabi Muhammad. Kamu pula katakan, cukup pakai Quran, tak perlu hadis Nabi. Mendakwa kononnya tahu Quran. Quran yang cakap An-Nahlu. Kalau tak pernah jumpa, tolong cari An-Nahlu 44. Tugas Nabi bukan menyampaikan saja. Itu sebabnya dalam terjemahan English, litubayyina lin-nas, kami turunkan kepada engkau Al-Quran, hai Muhammad, litubayyina lin-nas, bukan lituballigha, supaya kamu tabligh. Tabligh itu menyampaikan. Litubayyina bukan tabligh. To explain clearly pada umat manusia. Allah katakan aqimus salat. Nabi yang explain secara detail bagaimana memulai salat. Dan. Nabi Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Itu saja datang dari Allah. Nabi yang explain untuk orang Nusantara hendaklah memakai ihram bermula dan berniat ihram bermula di Yalamlam. Untuk orang yang datang dari Madinah, Bir Ali atau Zulhulaifah. Untuk orang yang datang dari Mesir namanya Rabil. Untuk orang yang datang dari Riyadh namanya Qarnul Manazil. Untuk orang yang datang dari Iraq namanya Zatu Irqin. Pakaian haji atau ihram haji atau umrah untuk laki-laki ini dan itu. Pakaian ihram wanita ini dan itu. Tawaf mesti 7 kali pusingan. Wukuf di Arafah 9 hari bulan Zulhijjah bermula tergelincir matahari. Macam mana nak beribadat pada Allah bila tolak hadis?
tidak keterlaluan kalau dikatakan kamu sebenarnya orang yang sangat jahil dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Terlalu terpengaruh dengan cara berfikirnya Barat yang kafir itu. Dan berbangga-bangga pula dengan ilmu kebarat-baratan. Na'udzubillah. Tolong tobat sebelum mati. Ustaz tidak kata ilmu-ilmu Barat itu tidak ada guna. Bukan. Tapi untuk lulus exam dalam kubur, pertanyaan mukar wa nakir, dia bukan kemahiran kita dalam matematik, geografi, English, komputer. Bukan. Tapi dengan IT, bukan IT short form dari information teknologi, bukan. IT dengan maksud iman dan takwa. Iman dan takwa. IT juga. Sebabnya selain Anda mahir dalam IT, information technology, mahir dalam segala-galanya, tapi Anda juga mesti mahir dalam IT, kepanjangan dari iman dan takwa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita teruskan. Sebagai contoh, untuk mendapat hasanah atau kebaikan di dunia, carilah rezeki yang halal. Makan dan minumlah yang baik-baik lagi halal. Sebabnya Nabi bersabda, "Farid talabul ilmi, talabul halali faridatun ala kulli muslim." Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Rezeki. Coba perhatikan bunyi doa yang dianjurkan sangat oleh Nabi setiap selesai salat, khasnya salat subuh. Rabbi zidni ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Apa maksudnya itu? Ya Allah, berilah aku ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berilah aku rezeki yang baik lagi halal. Ya Allah, terimalah amal saleh kami. Ini memberi isyarat amal yang diterima mesti berdasarkan ilmu yang bermanfaat dan mesti rezeki yang dimakan, yang diminum, yang dipakai mesti yang halal-halal belaka. Baru boleh mencapai amal yang diterima. Amalan mutaqabbala. Urutan tu cantik. Ilmu dulu, baru rezeki yang lain. Santapan rohani dulu, baru santapan jasmani. Breakfast, lunch, dinner yang halal. Baru kita akan dapat amal yang diterima oleh Allah di akhirat nanti. Ingat, syarat utama suatu amalan itu diterima oleh Allah adalah amalan tersebut hendaklah dilakukan dengan ikhlas lillah, ikhlas. Dan syarat yang kedua, amal baru diterima hendaklah dilakukan sesuai dengan panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dah sebut dengan panjang lebar 12 pedoman ibadat. Silakan. Terutama panduan yang pertama. Amal yang diterima ada 3 syaratnya. Awak mesti Muslim dulu atau Muslimah. Sebab amal orang kafir semuanya tak akan diterima. Yang kedua, awak mesti ikhlas lillahi ta'ala. Yang ketiga, cara awak beribadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah namanya hasanah. Kembali kepada galakan pengurusan masa, time management. Bila kita berbalik pada topik asal,
Islam adalah agama yang sangat memperhatikan dan mementingkan faktor pengurusan masa jika dibandingkan dengan anjuran agama lain. Kalau kita merasa hebat, slogan Barat tentang penjagaan masa dengan ungkapan yang kita selalu dengar, "Don't wait tomorrow, what you can do today." Yes, kita selalu dengar, jangan tunggu esok, apa yang awak boleh lakukan pada hari ini. Coba fikir dan renung apa yang telah ditetapkan oleh Islam melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Apa kata Allah? Apa kata Rasulullah? Jadilah kamu di dunia sebagai orang asing atau orang yang sedang menyeberang jalan. Kita duduk di dunia bukan untuk selama-lamanya. Kita pendatang sebenarnya. Ibnu Umar radhiyallahu anhuma pula berkata, apabila kamu sedang berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Apabila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Gunakan sihatmu sebelum datang sakitmu. Gunakan masa hidupmu sebelum datang matimu. Betul tak ajaran Islam? Lagilah menyuruh agar kita jaga masa dengan sebaik-baiknya. Okey, terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, bukankah ungkapan ini lebih hebat lagi? Berbanding jangan tunggu esok apa yang kamu boleh lakukan hari ini. Lagi panjang. Islam pula, bila sedang berpagi-pagi jangan tunggu petang. Betul tak maknanya lagi dekat? Malahan di dalam Al-Quran terdapat satu surah yang dinamakan Wal Asr, demi masa. Namun demikian, sangat banyak umat Islam yang tidak memahami prinsip ini. Buang masa tak menentu. Dan justru merekalah yang paling banyak membuang masa dalam hidup dengan hal-hal yang kurang berfaedah. Sebenarnya topik ini Ustaz selalu ulang-ulang. Tapi karena ini sudah tertulis, dia adalah wasiat yang ke-31. Maknanya ada 19 wasiat lagi yang akan kita pelajari. 19. Sebab semuanya ada 50 wasiat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini Ustaz akan, Masya Allah, jawab semampu yang Ustaz ingat pertanyaan dari kalangan jamaah. Pertama sekali pertanyaan dari Indonesia. Dari saudara Lukman di Kerawang, Jawa Barat. Maaf, telefon Ustaz tadi diambil. Ada sesuatu yang perlu diperbaiki. Ustaz masih ingat lagi pertanyaannya. Saudara Lukman sudah baca Al-Asma'ul Husna. Lalu pertanyaannya begini. Di setiap nama-nama Allah, Ustaz tidak lupa untuk menyebut pada penghujung pelajaran nama Allah tersebut kesan-kesan positif. Bila kita mempelajari nama itu, umpamanya Al-Hayyu, Allah Maha Hidup. Umpamanya Al-Alim, Allah Maha Mengetahui. Al-Hakim, Allah Maha Bijaksana. Ustaz selalu sebut.
kadang-kadang 3 poin, kadang-kadang 4 poin. Faedah kita mempelajari setiap nama. Yang menjadi pertanyaan saya, Pak Ustaz, mengapa ketika menyebut tentang nama Allah, Allah, Ustaz tidak sebut di belakangnya hikmah atau rahasia mempelajari nama tersebut. Hadirin dan hadirat dan saudara Luqman secara khusus, Ustaz memang tidak sebut apa kesan bila kita mempelajari nama Allah, yaitu lafzul jalalah Allah. Hikmahnya ialah Allah adalah satu nama yang special. Kata orang Indonesia, spesial. Spesial. Special. Nama Allah yang khas. Yang semua nama-namanya yang lain, semuanya merujuk kepada nama Allah. Itu jawabannya. Kalau kita sebut ya Allah, itu sama dengan kita menyebut semua al-asma'ul husna. Sebab al-asma'ul husna semuanya merujuk kepada Allah. Jadi kalau kita sebut satu demi satu hikmah atau rahasia atau kesan positif mempelajari nama Allah, As-Sattar, As-Sayyid, As-Syahid, Al-Awwal, Az-Zahir, masing-masing ada, maka hikmah kita mempelajari nama Allah, gabungkanlah semua hikmah, rahasia kita mempelajari setiap nama itu, semuanya berapa ratus? Semuanya itu merujuk kepada hikmah kita mempelajari nama Allah. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, betulkah seorang janda bila ingin kawin dengan suaminya yang lain karena dah cerai, habis iddah, lalu mau kawin, betulkah mereka tidak perlu kepada wali? Ini pertanyaan ini selalu Ustaz ditanya. Hadirin dan hadirat, jawaban singkatnya, pandangan itu tidak betul. Sebab rukun nikah, rukun kawin ada 5. Pertama lelaki, ada lelakinya. Yang kedua wanita, ada wanitanya. Yang sudah ditentukan. Yang ketiga wali, mesti ada wali. Ayah ke, atuk ke, uncle ke, abang ke. 2 orang saksi yang menyaksikan perkawinan tersebut. Dan yang kelima, akad nikah. Akad nikah ini terdiri daripada ijab dan kabul. Aku nikahkan engkau A dengan B dengan mas kawin sekian. Lalu dijawab, saya terima nikahnya ini dengan mas kawin sekian. Itu namanya ijab kabul, yang makna singkatnya akad.
Wali salah satu menjadi rukun daripada sahnya suatu perkawinan. Cuma sedikit perbezaan. Yang kawin ini ada yang gadis, tak pernah kawin lagi. First time. Ada yang ingin kawin ni janda. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Yes, memang ada hadis itu. Bahasa Arab as-sayyibu janda. Al-bikru itu gadis. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang janda, as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Maknanya janda lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya. Janda lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya. Penjelasannya bukan tak perlu wali, tetapi untuk mendapat pasangan baru, second husband. Karena dia sudah ada pengalaman. Pandangan janda itu lebih tepat kalau dia milih satu-satu atau seseorang lelaki untuk dijadikannya suami barunya berbanding walinya. Berbeza halnya dengan gadis. Wali lebih utama daripada gadis tersebut. Sebab gadis belum ada pengalaman. Wallahu a'lam. Ini penjelasan dari Ustaz. Yang terakhir, Pak Ustaz, saya ditanya oleh seseorang yang memiliki harta atau duit yang tidak patuh syariah. Mungkin duit riba. Memang riba tidak patuh syariah. Allah berfirman, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Dan duit-duit syubhat lainnya. Duit yang diperolehi tidak dari sumber yang halal. Riba yang disebut juga dengan duit faedah, bunga, interest. Duit yang tidak patuh syariah. Apa yang kami perlu lakukan, Pak Ustaz? Kami menyimpan di bank-bank konvensional yang ada bunga. Karena kami menyimpan 100,000, 200,000, ada faedah yang dimasukkan. Apakah kami perlu buang, Pak Ustaz? Apa yang patut kami lakukan? Ini jawaban singkatnya. Hadirin dan hadirat, duit bunga, duit tidak patuh syariah, jangan dikoyak, jangan dibakar, jangan dibuang. Dia hendaklah disalurkan pada tempat-tempat yang wajar, yang sesuai. Itu sebabnya di dalam Islam ada dua istilah. Istilah pertama namanya taqarrub. Taqarrub itu maknanya mendekatkan diri kepada Allah. Kita wakaf untuk pembinaan masjid, pembinaan rumah anak yatim. Kita sedekah
kita infak. Mengapa kita wakaf, sedekah, infak? Karena mengharap pahala dari Allah, mendekatkan diri agar Allah balas duit yang kita sedekahkan itu di akhirat nanti. Itu namanya taqarrub. Tapi syaratnya duit untuk taqarrub ni mesti duit yang halal. Duit gaji kita karena kita bekerja di tempat yang baik sebagai pegawai negeri, kerja di syarikat dan lain-lain. Tetapi apabila kita memiliki harta atau duit yang tidak patuh syariah seperti yang kita sebutkan tadi, riba, duit syubhat dan lain-lain, maka kita juga perlu salurkan. Nah, saluran yang kedua ini namanya takhallus. Takhallus. Yang pertama tadi taqarrub untuk tujuan mendekatkan diri kepada Allah dan selanjutnya mendapat ganjaran, itu yang kita harap. Tapi sumbernya mesti duit yang halal. Sedangkan duit-duit yang tidak patuh syariat seperti riba, namanya takhallus. Makna takhallus pula sekedar melepaskan duit itu kepada pihak lain. Nah, kemana Pak Ustaz duit itu mau digunakan kalaupun kita ingin takhallus? Kata Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz, duit tersebut jangan dibuang, dimusnahkan. Duit tersebut juga jangan ditinggalkan pada bank. Tapi ambil. Nah, karena riba itu datangnya dari orang ramai, maka pergunakanlah duit tersebut untuk kegunaan orang ramai, untuk buat jalan raya, untuk buat public toilet, tandas awam, semua orang boleh pakai. Gunakan untuk gali perigi, semua orang boleh gunakan air tersebut. Itu namanya takhallus. Kita tidak mengharap ganjaran pahala dari Allah. Dan Ustaz ingin ingatkan, tolong usahakan jangan gunakan duit-duit yang tidak patuh syariah ini untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan rumah tahfiz Al-Quran. Jangan. Sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Allah itu baik, tayyib, dan Allah tidak terima kecuali yang baik-baik sahaja. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan penjelasan tentang manusia dan waktu serta jawaban singkat terhadap 3 pertanyaan tadi berfaedah untuk kita semua. Dan terakhir sebelum kita doa, Ustaz ingin umumkan. Pertama sekali, hari ini adalah hari terakhir kita belajar. Esok cuti. Hari Sabtu cuti. 1 hari bulan Januari 2022. Hari Sabtu esok tidak ada kelas. Manfaatkan masa sebaik-baiknya hari cuti esok untuk silaturahim dan lain-lain. Yang kedua, pengumuman. Karena kuliah subuh hari Ahad 2 Januari nanti adalah kelas yang terakhir untuk kitab.
Hakikat dua kalimah syahadat. Itu pelajaran terakhir esok. Dan Ustaz sudah mendapat persetujuan dari Surau As-Sabah. Karena mereka semua sudah memiliki kitab Al-Asma'ul Husna. Kita juga akan isi setiap kuliah subuh hari Ahad dengan Al-Asma'ul Husna. Mungkin dari nama Allah yang pertama iaitu Allah. Kemudian Rabb. Kemudian Ar-Rahman, Ar-Rahim dan seterusnya. Ustaz harap jemaah sekalian juga dapat manfaat, lebih-lebih lagi mereka yang tidak dapat ikuti Al-Asma'ul Husna dari awal, apalagi dari sudut lain. Sayyidina Ali berkata, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Jadi ilmu mengenal Allah ini, dia terletak pada ranking yang paling tinggi. Mudah-mudahan usaha Ustaz untuk mengisi kuliah subuh Surau As-Sabah minggu kedua bulan Januari bermula mendatangkan manfaat insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, hari ini adalah hari terakhir 2021 pelajaran kami. Dan kami akan sambung pada 2 Januari 2022 dengan pelajaran terakhir dari hakikat dua kalimah syahadat. Dan tengah harinya jam 10.30 dengan akidah imam-imam mazhab yang 4. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk terus menambah ilmu. Jadikanlah ya Allah atau panjangkanlah umur kami sehingga dapat menemui tahun 2022 dan jadikanlah tahun 2022 lebih baik berbanding tahun sebelumnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan berilah kami kebaikan di akhirat serta hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.